Үтүө күнүнэн Дүпсүн нэһилиэгин олохтоохторо! Быйыл Виктор Федорович Афанасьев Алданскай төрөөбүтэ 105 сыла. Саха Республикатын наукаларын үтүөлээх деятелэ, Ушинскай, Крупская, Макаренко ааттарынан педагогическай мэтээллэр толору кавалердара, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Алтай Ленинскэй комсомолун бириэмийэтин лауреата, Уус Алдан улууһун уонна Дүпсүн нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, сатирик, педагогическай наука доктора, профессор Виктор Федорович Афанасьев Алданскай 1917 сыллаахха кулун тутар 22 күнүгэр Дүпсүн улууһун Бастакы Өспөх нэһилиэгэр элбэх оҕолоох сэниэ дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Бэйэтин педагогическай үлэтин өссө 14 саастааҕар 1931 сыллаахха Уус Алдан оройуонун Суотту начальнай оскуолатыгар учууталынан саҕалаабыта. Нөҥүө сылыттан 1938 сылга диэри Чараҥай сэттэ кылаастаах оскуолатыгар учууталлаабыта уонна Чэриктэй начальнай оскуолатын сэбиэдиссэйэ буолбута. 1939 сыллаахха үөрэнэр сыаллаах Дьокуускай куоракка киирбитэ. Уонна үөрэнэ-үөрэнэ Социалистическая Якутия хаһыакка рабселькордар отделларын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха Дьокуускайдааҕы пединститут историяҕа уонна тылга факультетын студена буолбута. Сэрии сылларыгар үөрэҕин тохтотон Горнай оройуонун Бэрдьигэстээх орто оскуолатын директорынан, комсомол райкомун бастакы секретарынан эбээһинэһин толорон туран үлэлээбитэ. Сэрии кэнниттэн Дьокуускайга төннөн, ЫБЛКСМ обкомун Дьокуускай куораттааҕы комитетын лекторскай бөлөҕүн салайааччытынан, учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт историяҕа уонна конституция кабинетын сэбиэдиссэйинэн, үөрэх министерствотын инспекторынан, марксизм-ленинизм киэһээҥҥи университетын ректорынан ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. 1947 сыллаахха Дьокуускайдааҕы пединституту кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. 1905 сыллаахха олоҕун наукаҕа аныыр сыаллаах РСФСР наукаларын академиятын аспирантуратыгар киирэн ситиилээхтик үлэлээн 1953 сыллаахха Саха сирин оскуолалара Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар диэн темаҕа кандидатскай диссертацияны көмүскээн, киниэхэ педагогическай наука кандидатын учуонай степенэ иҥэриллибитэ. Эдэр учуонайы республикатааҕы учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт директорынан анаабыттара. Ити сылларга кини көҕүлээһининэн республикаҕа педагогическай ааҕыылар ыытыллар буолбуттара. Көһө сылдьар курстар, семинардар тэриллибиттэрэ. Учууталга көмө диэн сурунаал бэчээттэнэн тахсара ситиһиллибитэ. Онон кини республика учууталларын үлэлэрин-хамнастарын, баай педагогическай опыттарын биир бастакы үөрэтээччи уонна чинчийээччи буолбута. Өссө Саха сиригэр ким да тыытан көрө илик наукатыгар педагогикаҕа чэпчэкитэ суох чинчийэр үлэтин бүтүннүү анаабыта. Виктор Афанасьев бэйэтин биир идэлээхтэригэр республика оскуолаларын историятын дириҥник билиигэ-көрүүгэ үөрэтиигэ, үөрэтэр-иитэр үлэ процеһын салгыы тупсарыыга көмөлөһөр сыалы-соругу туруоруммута. Учуонай хас биирдии кыракый чахчыларга, араас докумуоннарга тирэҕирэн, Саха сиригэр оскуола уонна педагогическай өй-санаа сайдыыта диэн теманан иҥэн-тоҥон чинчийбитэ уонна Герцен аатынан Ленинградтааҕы педагогическай институтка докторскай диссертацияны ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Бу үлэтин туһунан сыана биэрэригэр педагогика историятын бөдөҥ специалиһа Ганелин бу Саха сиригэр оскуолалар уонна норуот үөрэҕириитин историятыгар кэлим ырытыыны аан бастаан оҥорор табыллыбыт уонна иҥэн-тоҥон суруллубут дьоһун чинчийии диэн тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ. Виктор Федорович Афанасьев Россияҕа народнай педагогика туһунан теорияны олохтооччулартан биирдэстэрэ. Итини 1979 сыллаахха бэчээттэппит Сибиир уонна Дальнай Восток олохтоох норуоттарын этнопедагогиката диэн чинчийиитэ итэҕэллээхтик дакаастыыр. Бу үлэни дойду бөдөҥ специалистара педагогика, этнопедагогика сайдыытыгар улахан кылаат быһыытынан сыаналыыллара. СССР ПНА хас сыл аайы таһаарар хомуурунньугар 1980 сыллаахха СССР ПНА президенэ Кондаков дакылаатыгар Виктор Федорович Афанасьев аата дойдуга киэҥник сураҕырар. Волков уонна Ханбиков курдук бөдөҥ этнопедагогтары кытта сэргэ ааттаммыта. Учуонай ити үлэтигэр Сибиир төрүт олохтоох норуоттара сахалар, буряттар, тувиннар, хакастар уонна хотугу норуоттар оҕону иитэр үгэстэрин бары өттүнэн сиһилии уонна олор инники сайдар сокуоннарын уратыларын быһаарбыта. Профессор Афанасьев наука сыламтата суох үлэһитэ этэ. Кини биэһинтэн тахса араас кинигэлэр, брошюралар автордарынан, хомуйан оҥорооччуларынан, сыаналааччынан, редакторынан буолбута. Бэчээт уонна научнай үлэлэр хомуурунньуктарын страницаларын тыһыынчаннан ахсааннаах ыстатыйалары бэчээттэппитэ. Педагогика теориятын уонна историятын чинчийээччи, учуонай быһыытынан кини 1986 сыллаахха Новосибирскай куоракка тахсыбыт Сибииргэ үрдүк уонна орто анал үөрэхтээһин историятын очеркалара кинигэҕэ актыыбынай кыттыыны ылбыта уонна ити иһин Алтай Ленинскэй комсомолун бириэмийэтин лауреата буолбута. Олоҕун тиһэх сылларыгар Виктор Федорович ордук таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини Поволжьеҕа, Сибииргэ, Дальнай Востокка уонна Саха сиригэр сэбиэскэй оскуолалары тэрийиигэ Крупская оруолун туһунан диэн 1987 сыллаахха Красноярскайга бэчээттэммит Сибиир декабристарын культурнай-сырдатар, педагогическай уонна общественнай үлэлэрэ диэн 1989 сыллаахха Дьокуускайга тахсыбыт учебнай пособиены учууталлар идэлэрин үрдэтии институтун историятыттан методическай сулууспаҕа уларыта тутууну, ону сэргэ Сибииргэ сыылынай революционердар культурнай-сырдатар, педагогическай уонна общественнай үлэлэрэ диэн 1991 сыллаахха Владивосток куоракка тахсыбыт тиһэх монографиятын суруйталаабыта. Ити научнай үлэлэргэ профессор норуоту сырдатыыга, үөрэтиигэ уонна национальнай республикаларга идэтийбит кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ прогрессивнай өйдөөх-санаалаах дьон сырдатар уонна педагогическай үлэлэригэр-хамнастарыгар улахан болҕомтону уурбута. Педагогика историгын быһыытынан Виктор Федорович Афанасьев республикаҕа норуот үөрэҕириитэ сайдыытыгар олохторун бүүс-бүтүннүү анаабыт учуутал сырдатааччылар үлэлэрин уопуттарын чинчийиигэ сөҕүмэр үлэни ыыппыта. Ол түмүгэр «Педагогическай үлэ ветерана» диэн түөрт анал таһаарыы бэчээттэммитэ. Олору ааҕа олорон күн бүгүн үөрэҕирии систематын салгыы тупсарыыга, национальнай культураны тилиннэриигэ, национальнай оскуоланы саҥатытыы уонна салгыы сайыннарыы концепциятын олоххо киллэриигэ биһиги ветеран учууталларбытыттан тирэх, акылаат буолар хайдахтаах курдук баай нэһилиэстибэ хаалларыллыбытыттан киэн туттаҕын. Профессор Виктор Федорович Афанасьев итини сэргэ саха оскуолаларын бастакы кылаастарыгар аналлаах «Төрөөбүт тыл уонна ааҕыы кинигэтин кыттыгас автордара буолар. Онтон поэт Виктор Алданскай айымньыларын литературнай текстэрэ төрдүс алтыс кылаастар үөрэнэр пособиеларыгар киллэриллибитэ 1974 сыллаахха Дьокуускайга тахсыбыт Аллааҕыскай саха тылын омонимнарын тылдьытыгар туһаныллыбыттара. Итини сэргэ кини нуучча, саха, немец, нуучча, саха, английскай кэпсэтинньиктэр тахсыыларыгар кыттыыны ылбыта. Саха сиригэр үрдүк үөрэх ситиһиилэрин пропагандалааһыҥҥа утумнаахтык үлэлэспитэ уонна кини көҕүлээһининэн Саха университета диэн брошюра бэчээттэммитэ. Университет профессорын элбэх өрүттээх үлэтигэр өссө биир ураты баарын бэлиэтиир наада. Ол курдук кини Виктор Алданскай диэн псевдонимынан поэт, сатирик быһыытынан киэҥ ааҕааччыларга биллибитэ. Профессор Виктор Федорович Афанасьев научнай-педагогическай үлэтин-хамнаһын таһынан педагог чинчийээччилэри иитэн таһаарыыга элбэх сыратын биэрбитэ. Педагогика теорията уонна историята диэн салааҕа үлэлиир учуонай-педагогтар үксүлэрин кэриэтэ кини аҕалыы кыһамньылаах сылаас илиитин нөҥүө ааспыттара. Кини педагогическай наука икки доктора, 26 кандидата учуонай степенин көмүскүүллэригэр быһаччы салайбыта. Итиниэхэ миэстэҕэ үлэлии сылдьар учууталларга уонна норуот үөрэҕириитин салайааччыларыгар ураты кыһамньытын уурара. Кини салалтатынан дойду араас куораттарыгар норуот үөрэҕириитин быһаччы салайа сылдьар Егоров, Томская, Захарова, Чарин, Миронов, Портнягин, Семенова уонна да атыттар үүнэр көлүөнэ ыччаты үөрэтии, иитии, тирээн турар боппуруостарыгар кандидатскай диссертациялары ситиһиилээхтик көмүскээбиттэрэ. Кини ити сүҥкэн үтүөтэ, өҥөтө төрөөбүт республикатыгар үрдүктүк сыаналанар. Кини салалтатынан наукаҕа үлэлээбит дьон Виктор Федоровиһы киэҥ билиилээх-көрүүлээх, кыһамньылаах салайааччы быһыытынан сыаналыыллар. Профессор Виктор Федорович Афанасьев Алданскай бэйэтин үгүс ахсааннаах үөрэнээччилэригэр биир өйдөөх-санаалаах коллегаларыгар уонна учуонайдарга мэлдьи үтүөкэн киһи, улахан учуонай уонна төрөөбүт дойдутун төлөннөөх патриотун быһыытынан үтүө аата умнуллуо, өлбөөдүйүө суоҕа. Виктор Алданскай Сахам сиригэр Хаардара хараарбыт хайалыын, хампа күөх халыҥ сис тайҕалыын, хатыҥ мас хаймыылаах кытыллыын, хайҕанар саһыллыын кырсалыын, көмүстүүн, түүлээхтиин, алмаастыын, күөрэгэй ачалаах алаастыын, күн сирин байытар быйаҥныын, күйгүөрэр истиҥ чуор ырыалыын, эрчимнээх, тулуурдаах дьоннордуун, эйэлээх, күргүөмнээх үлэлиин, этэртэн эриэккэс олохтуун, инники кэхтибэт кэскиллиин, советскай сир ийэм соргулаах сорҕото буолаҕын, чэлгийэн, киэркэйэн, чэчирии барҕара тураҕын. Виктор Федорович Афанасьев-Алданскай Күн тахсыыта Тараах сардаҥата дьарҕааланан, кустуктаах уота кутааланан, ойуур тыам кэнниттэн ойор күнүм уоттаах кыннарын ыста. Халдьаайыбар, сыһыыбар хампа күөҕүн хамсыы-хамсыы таҕыста, ыккый быыһыгар ымыы чыычаахыллаата. Сайылыкка ынаҕын саха кыыһа сайдаата, тыа баһын сатардан трактор тыаһаата. Күөх сайын үчүгэйиэн үүт тураан, үтүө сайын эргийбитэ, үрэх толоон мыраан, үөрэ-көтө көҕөрбүтэ, кэрии тыаҕа дьэрэкээн, кэрэ оһуорун кэттэ, үрүйэни эҕэрдэлээн үрүмэччи тула көттө. Үөр сүөһү күүлэйдиир, өнньүөһэ тупсан турда, күөрэгэй ырыа ыллыыр, күөх сайын туругурда. Виктор Федорович Афанасьев Алданский Эйэни эҕэрдэлиибит! Ийэ дойдубут илгэлээх олоҕунан, эдэр көлүөнэбит инники кэскилинэн, эрчимнээх сүрэхтэн эйэни эҕэрдэлиибит! Доҕордоһуу норуоттар дуолан күүстэринэн, саҥа тутуулар сандаарар уоттарынан, эрчимнээх сүрэхтэн эйэни эҕэрдэлиибит! Өлгөм быйаҥынан үөрэх сайдыытынан, үлэ күүрүүтүнэн, үөрүү үрдүүтүнэн, эрчимнээх сүрэхтэн эйэни эҕэрдэлиибит! Василий Федорович Алданскай төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан күөх сайын. Үчүгэйин үүт тураан, үтүө сайын эргийбитэ. Үрэх, толоон, мыраан үөрэ-көтө көҕөрбүтэ. Кэрии тыаҕа дьэрэкээн, кэрэ оһуорун кэттэ. Үрүйэни эҕэрдэлээн үрүмэччи тула көттө. Үөр сүөһү күүлэйдиир, өнньүөһэ тупсан турда. Күөрэгэй ырыа ыллыыр, күөх сайына туругурда.